Kekê Zekî, ti xêr omê. Kekê Zekî Hezîron ra. Tira vûn Zekî Hesên Wisu. Wisu. Ez Hezîron o. Dengbêj ma o, dengbêj meşhur o. Her kes zon. O kelomî, zaf weş kelomî est. Kekê Zekî, ma tu ra gueştarî bik. Ti kom yê, ti se kenî? Ez Hezîron o. Ez Zekî yo. Mi rê mar vûn ke Hesên Wisu. Mar vûn ke Hesên Wisu. Ez Zekî yo. Ez Zekî Hezîron ra. Ez şima rê Zazakî dêro vûn. In dêr xwu z mi xwu rê vat. Dêr çew mi çinî. Yanî sermûn min o, şima enê hol bizûn. Ez qey xatîr dadîyona şima rê eke yo dêr vûn. Çend serrî yo ti en dêro vûnî? Ez qicê xwu ra, qicê xwu ra ez xwu rê dêro vûn. Mi xwu rê vay, mi xwu rê eşnawit. Ez dost ehbabûn sey şima rê zî vûn. Belê. Kumo gueşdarê ma biker. Teşekkür ken. Allah pîyoruna razî. Ma semê Zazakî ya, ma Zazê zaten. Îna nîya? Belê. Ma Zazê xwu, ma Zazakî xeber dûn. Zûn ma Zaza, ma zûn dadî babê xwu ma xwu rê xeber dûn. Ma en zûn xwu dewam ken înşallah. Yanî ma zûn ma pê wenda wa vîn nîyeb. Wa zûn ma vîn nîyeb. Zûn ma, ma Zazakî. Ti inkê ma rê kuma dîyer vûnî? Ez ike şima rê yo dêrêka zaf weş vûn, mi newi viraşta. Ser semêd xatîr dadîyona. Tu dadîyê xwu ra zaf hes kerdî? Mi dadîyê xwu ra zaf hes kerdîn. Dadîyê mi zaf şîrînî bi. Dadîyê mi her çî mi bi. Ez qirbûn, ez qirbûn numê dadîyon. Huma rehmê xwu pê. Amîn. Ceyê cenetî ko. Kerem bikir. Ay mîrî, ay mîrî, ay mîrî, ez se bena. Ay mîrî, ay mîrî, ay bira, ez se bena. Ay mîrî, ay mîrî, birê min oy, oy. Ez qirbû bî, ez qirbû bî.